Pengelepas dalam roh. Nyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda dilepaska dalam roh. Nama kebuah? Laban semua utai bepun ari roh magang. Semua utai ti nyadi ke dipeda kitai ba dunya tu ngena mata kasar kitai udah nyadi ba dalam alam roh. Nama kebuah? Tuhan tu iya nya roh. Nyadi enti kitai nemu Tuhan tu roh, semua utai nya ba dalam Tuhan magang. Semua utai nya nyadi ba dalam Tuhan magang. Mereti kitai. Udah nyadi ba dalam Tuhan magang. Nyadi utai tu enda tau enda dibantai ke iya. Chunto iya, semaya iya ngagai kitai. Ku iya, bisi siku nembiak deka datai deka nyelamatka kitai tauka dikumbai penyaup ti badas tauka kitai ngumbai nya tadi Immanuel Tuhan beserta kita. Chunto iya nyadi iya enda tau nak datai baka nya reti iya tadi semaya iya juluk ati iya bisi ba dalam roh magang laban Tuhan kitai tu iya nya roh. Nyadi ba ditu tuan enda tau nak nemu. Lebuh aku madah Tuhan tu roh nyadi nuan enda tau nak nemu nama kebuah iya roh. Ok laban reference iya dah bisi ba bup kudus Tuhan itu adalah roh. Kingat Tuhan tu iya nya jako enda tau nak merening ngagai pemungkal tauka genesis ku kitai. Kejadian ku Melayu. Selalu merening ngagai pun iya amat. Baru tuan nemu bekeni gaya utai tu nyadi menyadi dalam Kristus. Nya meh penting iya amat kitai deka macha bup kudus. Kingat, lebuh tuan macha tauka tuan belajar pasal Tuhan tu, kingat semina Roh Kudus aja ti menggenapi iya, ti ngasuh nuan meretika jaku iya. Amen. Tang enti nuan belajar teologi ka, diploma ka tauka degree ok puji Tuhan. Manah aku setuju. Tang kitai enda tau nak nemu Tuhan tu iya ngena sapa-sapa aja. Nyadi iya ke bisi belajar nya tadi ok puji Tuhan. Secara teologi tauka teori ok lah. Amen. Nyadi iya ke baka aku, aku tu iya nya tu siti kesaksian tau kitai besaksi dulu baru kitai nerus ke tu lagi. uhh Tajuk kitai iya nya pengelepas dalam roh. Nama kebuah aku nyadi pengajar tauka sharing tauka bekunsi ke jaku Tuhan. Kingat aku enda keluar ngapa aku enda mansut ke jaku Tuhan ngapa aku enda meri jaku sebubu ku kitai sama magang au di luar Tuhan tauka tua ok good performance lah dalam presentation ka ok lah manah program nuan ok puji Tuhan nama utai ku aku tu iya aku ngereja ke pengawa tu laban udah meda kuasa Tuhan dalam pengidup aku. Kelebih agi iya nya pengawa ajih pelepasan deliverance ku kitai. Tauka kitai madah muru antu nya ba Markus bab 16 ayat 16 tauka diguna Tuhan ngerai ke orang. Iya ke lumpuh tau pejalai nya menyadi dalam Kristus. Aku empu dikena lalu aku empu meda kuasa Tuhan. Lalu aku empu experience au ngasai ke bekeni utai ke ka Tuhan tu amat dalam tubuh aku, dalam pengidup aku, dalam runding aku, dalam ati aku. Kitai ka nama nya baka magnet iya. Enti tua tu sepiak tu iya enda tau nak kitu. Nyadi enti tua ka meda iya kitu, tua enda tau nak ngereja ke pengawa iya, enda tau nak nitih ke nama tu ku iya. Lalu utai nya deka nyadi. Nyadi ba dalam uhh pengidup aku utai nya udah dipeda aku nyadi utai nya enda ulih disangkal aku. Udah dipeda. Ka bekeni kati menyadi dalam Kristus nuan tumbang sehari tu nuan tetap angkat baru pechaya meh. Tetap angkat baru. Nama? Nama ku Jesus? Enti nuan enda perechaya ka aku pan ku iya. Pechaya meh ngagai pengawa ti udah digaga aku. Ba sapa? Ba nuan. Ba sapa? Orang ti perchaya. Kingat, iman bisi level. Nyadi kitai keluar topik enda lama. Bisi level. Ok. Aku sebedau aku tetemu ke jaku dalam Bup Kudus iya nya giga meh Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat baru nuan tetemu ke iya. Sebedau aku tetemu ke nya menyadi dalam Kristus aku semina oh Tuhan awak ke nuan mantai ke diri empu reveal yourself awak ke utai tu begitu baka nya aku ka meda Tuhan. Ukai Tuhan enda alu terus madah ngagai nuan oh nyin iya enda. Enti iya ka iya ulih tang iya bisi rencana bukai ti manah agi ari nya. Kadang-kadang iya ka meda baka ni gaya tua. Baka ni gaya iya tu iya minta kereta aku ka meda dulu. Beriman neh ok aku ka meda dulu setaun dua taun tiga taun aku ka meda dulu. Ukai Tuhan enda ninga nama teku tua. Kingat, pengidup nuan ari A sampai Z direkod. Jaku nuan A sampai Z reti nya nuan udah mati tuai dami Tuhan baru direkod. Mereti kitai. Nya endang sige realiti. Direkod. Mata Tuhan ba pemetang chukup. Nama nya tampak. Au mata Tuhan tu tampak iya ba dalam pemetang ba dalam pengidup nuan. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus, ika ba pengidup aku tu tadi sebedau aku tetemu ke jaku nya, aku nah sigi ba abis ati, ba abis runding, ba abis semengat. Reti nya nuan 24 jam belem ati ke jaku Tuhan munyi ke ba Mazmur. Start ari taun 2013 abis ku graduate udah nya 2014 aku pulai ngagai tempat aku empu ba Bintulu ditu dia aku terus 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 belajar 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 besampi belajar besampi kaul rapat nya penting. Nya meh kebuah iya aku tu tadi nyu mansut kediri empu bisi tu laban utai nya udah dipeda enggai nyadi tuo ka besangkal ke utai udah dipeda tuo. Lain asai menyadi dalam Kristus nuan meda. Orang ngereja ke nya biasa. Biasalah laban Tuhan nang sigi iya orang pechaya udah ditulis iya lah biasa. Tang menyadi dalam Kristus lebuh nuan empu dikena oh puji Tuhan. Ukai kitai ka nama ukai kitai ka semua ukai kitai ka membaga kati ke membanggakan diri empu kitai deh. Enda. Ukai. Enti nuan ka temegah, temegah dalam Tuhan. Ok, go ahead. Ke nya reti iya tadi. Anang temegah ku tebukai. Biar orang muji nuan. Ke nya iya tadi. Awak ke orang muji nuan nyadi dalam Kristus. Nuan udah mati. Ok. Nuan udah mati dalam Tuhan. Nya pengawa Tuhan nyadi ba nuan. Baka aku tu tadi, nya meh. Udah ga kesaksian tu udah dipadah ka aku sebedau tu tang ku ka nekan ke baru ngambi kitai nemu nama kebuah aku tu tadi nyu bekunsi begitu aku kai pastor tang pengawa iya ke bisi ba dalam bup kudus nya udah nyadi. Amen. Senang aja. Giga meh Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Roh Kudus empu madah ngagai nuan. Lalu lebuh nuan ngajar nuan enda sama. Enda sama ke ajar orang ke nadai revelation, iya ke nadai wahyu ari Tuhan, pemandang ari Tuhan. Iya ke style main main sejarah tu okey tu nya okey manah. Tang lebuh nuan madah ke siti nibuh mayuh ayat nya. Utai nya majak dalam majak dalam majak dalam. Tang reference rujukan nya tetap bisi ba dalam bup kudus. Tang sigi tugas kitai madah ke nya enta deh. Amen. Okey, kitai pulai baru. Pengelepas dalam roh. Kingat, ba dalam Luke ba empat, baka biasa, Jesus ba menua iya empu, Jesus maya hari Sabat, iya nuju ngagai tempat ti disebut Balai Gempuru. Enda nyalah endur kitai sembahyang reti iya. Ninga ke jaku Tuhan. Udah nya iya diasuh, iya diasuh macha. utai ke ditulis ke dipadahka Nabi Isaiah. Pasal pasal nama menyadi dalam Kristus ku iya madah ditu ti kitai meratika ba Luke bab empat ayat 18 datai ke 19. Nyadi tu meh utai ke disebut Nabi Isaiah ba dalam surat nya iya ke dibacha Jesus ba depan. Roh Tuhan bisi ba aku laban iya udah nata aku ngambika aku nusui berita manah ngagai orang ke seranta. Iya udah ngasuh aku madahka pengelepas ke orang ke kena tangkap, orang ke kena tangkap. Okey. Enggau pengerai ke orang buta. Kingat, pengerai ke orang buta. Pengelepas ke orang kena tekan, pengelepas ke orang kena tekan. Lalu madah ke maya udah datai. Ok, key point nya, udah datai. Alai Tuhan deka ngelepaska anembiak iya. Liuk ba empat enti nuan macha iya sampai abis baru kitai mereti. Besampi Roh Kudus meri kitai pemereti ati, pemereti runding. Nya tadi ba Liuk bab empat ayat 18 datai ke 19. Amen. Nyadi ba ditu iya nya nusui berita manah ngagai orang seranta. Nama reti nya menyadi dalam Kristus? Nama jaku Tuhan tauka utai ke ka Tuhan tu semina ba orang serata aja kah? Semina ba orang ke miskin aja kah? Tang kitai ulih mereti kia bisi madah sida tu meh ti ngempu perintah Allah Taala kerajaan Tuhan. Ok tang nama ke disebut seranta ditu ti kitai mereti enggau lebih dalam pulai baru ngagai bahagian roh pulai baru aaa da da aku lalu terus masuk ke dalam roh ji peratika. Nama kebuah jaku tu pansut ba Nabi Isaiah? Laban nya utai keka Tuhan. Laban utai nya udah dikesemayaka Tuhan. Amen. Utai tu enda tau enda nyadi. Utai tu enda tau enda nyadi menyadi dalam Kristus. Nya meh utai ke dianti sida tu. Utai tu enda tau enda nyadi. Ukai semina mulut tua kuchah-kuchah bejaku aaa sel group hari minggu tauka dini-dini endur aaa tu nya tu nya lagi tang tua nadai. Pemereti ati pemereti runding ti diberi Roh Kudus. Reti nya tadi iya ngelui ari penemu tua, ngelui ari ke utai ke dibacha tua ditu. Ya. Nyadi ditu orang di seranta tu reti iya orang enda ngelala Tuhan. Orang nadai kaul enggau Tuhan. Ingat nusui berita manah ngagai orang seranta. Enda patut Jesus madah ke ngagai orang seranta aja. Oh nyin kaya uhh oh nyin miskin kin ja kitai madah enda mereti kitai. Ok laban utai nya udah di set ke udah di nama nya udah ke dipadah ke Tuhan laban ti tuan mereti ke ba sempekat lama dia Tuhan tu directly nuju ngagai mensia tang ba sempekat baru nya Roh Kudus bisi ba tua. Nyadi penyaup tua. Menyadi dalam Kristus enti tua meratika manah ditu inya orang seranta orang ika bedau ngelala Tuhan nadai kaul rapat enggau Tuhan. Nyadi pengelepas ngagai orang ke kena tangkap nya tadi ok keterubah tadi nuju ngagai orang seranta. Ke nombor dua pengelepas ngagai orang kena tangkap enggau pengerai ke orang buta. Orang kena tangkap nama ngereja penyalah orang nyin. Ti ngereja penyalah iya kena tangkap. Nama jaku Tuhan tu ngagai orang ke kena tangkap iya ke ngereja penyalah aja ke enchuri aja? Enda. Reti iya nyadi dalam Kristus iya ke disebut orang ke kena tangkap enggau pengerai ke orang buta tu menyadi dalam Kristus. Laban kitai agi enggau runding kitai empu laban kitai enggai au enggai begiga ke Jesus minta sape bebelama kitai dini tu ulih makai bubur belama umur tu majak tuai tentu enti baka tiga puluhan empat puluhan datai ke lima puluh nya tua agi makai manuk pangang agi ulih makai nama nya salai kering kering ok tang lebuh tu umur 55 60 aaa nemu nemu meh kitai nyubit manuk semua nama nya ngena jari magang nya normal. Semua kitai nengah nya magang. Pemati nya normal. Semua kitai nengah nya magang. Nyadi ditu pengelepas ngagai orang kena tangkap tu tadi orang tu endang bekereja nama nya endang bekereja untuk sitan. Nama kebuah ku munyi nya? Enti iya ngereja penyalah tentu iya kena tangkap. Penyalah datai ari sapa? Ok kitai meratika ba roh baru. Nama pun iya amat sebedau dunya enggau sebedau Tuhan ngereja ke pengawa iya ba kitai. Tentu ba serega din bisi peperangan rohani dalam roh. Dunya tu lalu bedau bisi. Nuan enggau aku bedau bisi. Udah beperang ba serega din. Bala sida Michael, bala sida Lucifer taja pen ok lah enti kitai merati ke ari segi pembelajaran nya bisi aaa ari reti tauka bahasa-bahasa bukai au tang ba dalam tu tadi kitai ulih merati ke nya baka Lucifer, Michael taja pen pia kitai enda tau nak nemu au bekeni gaya nya meh perlu iya man Roh Kudus ba kitai. Roh Kudus enda ngira mensia sapa-sapa aja laban aku merening ati ku iya. Ka nuan betapa berapa taun ka nuan degree ok lah master ok lah tang enti tu ati nuan agi enda betul. Minta ampun ku menyadi dalam Kristus. Nya meh pengawa Tuhan tu nya kitai tu tusah amat ka besebut-sebut pangan diri nyamai diau diri sembah ja Tuhan kitai kereja ka ja pengawa Tuhan kitai. Ok keterubah tadi orang seranta ke nombor dua tadi orang ke kena tangkap. Ok semua utai tu dipadah ka aku aaa dalam roh magang. Amen. Dalam roh magang ngambi nuan enggau aku nemu nyadi utai tu iya nya lebih agi ari penemu tauka dipeda kitai ditu. Ukai ga reti aku madah ke aaa ngelui ari tetulis lah enda. Ji perati ke manah-manah, perati ke manah-manah. Orang seranta enda patut Jesus nuju orang seranta aja. Dia orang ke bukai deh. Sedangkan iya sebedau iya mati ba kayu salib nya dipantang ke ba dia enti ulih siku pan aku ngai enti ulih siku pan anak domba aku lenyau. Enti ulih aku ngai siku pun sida lenyau. Berati ke nama nya ngagai orang seranta ke miskin aja? Enda. Okey bereti kitai. Nama nya nuju ngagai orang ke tangkap aja? Enda. Okey nama pengerai tu nuju ngagai orang buta aja ka? Reti nya buta dalam rohani. Nya iya. Ukai kitai ka nama nya ngeruk-ngeruk dalam agi enda. Iya lebuh kitai takut ke Tuhan tu kitai ngai meh bejaku, bejaku bekenyap-kenyap kenyap aja sebubu aja enda ulih. Nya meh revelation ari Tuhan tu penting nyadi dalam Kristus. Ok pengerai ke orang buta iya nya mata rohani nuan agi tutup. Ok nyadi pia mega ngagai pengelepas ke orang kena tekan. Kena tekan ari segi nama? Kena tekan ari segi emosi, kena tekan ari segi nama nya penanggul, tua stress, kena tekan ari segi nama? Nama agi tua selalu nuntung penusah, kena tekan orang ai meda tua. Orang ai kena. Jesus datai, iya ada, reti iya, iya ada ba dunya ngamatka utai di utai ke ditulis Nabi Isaiah tu tadi. Nya mih madah nama nya roh Tuhan bisi ba aku ku iya. Roh Tuhan bisi ba aku laban iya udah nata aku ngambika aku nusui berita manah ngagai orang ke serata. Iya udah ngasuh aku madahka pengelepas ke orang kena tangkap, pengerai ke orang ke buta, pengelepas pengelepas ke orang ke kena tekan lalu madahka maya udah datai alai Tuhan deka ngelepaska nembiak iya. Maya udah datai reti nya Jesus udah ada. Lebuh Jesus udah ada reti nya udah maya iya. Ukai Jesus ada ok nya baru iya endang sigi ari dulu. Laban iya netapka jaku iya semaya iya, iya enda tau enda datai. Nya iya datai iya ada lalu iya beridup au ba menua nya ngujung ke orang nya mai nerima iya. Lebuh Jesus tu tadi iya nyau dewasa dah. Orang nya mai nerima iya. Amen. Reti kitai aku nemu mayuh persoalan dia. Tang ari ke dipeda aku nya tadi sida tu nulak iya. Ti tua mereti ke baliu empat nya tadi Jesus pan bisi madah kitai tu deka ngeraika kitai empu ku iya. Nama reti nya? Aku enda beguna ke nuan nurun. Baka chuntoh iya Jesus iya ada lalu iya ngiga kitai laban kitai tu endang sigi orang bedosa enti tua mereti ke Roma bab tiga ayat 23. Orang ti bedosa nyadi iya datai iya deka ngubat kitai. Nyadi ko Jesus laban Jesus nemu runding sida iya lalu kitai deka nyebut kitai deka nyuman ke diri empu reti nya tua enda beguna ke Jesus. Reti nya tua nulak iya. Amen. Tua nulak iya. Jesus datai ari serega nunjukka nuan enggau aku udah bedosa. Bala iya empu ngai nerima iya. Reti nya ngai nerima pengelepas sereta ngai nerima Jesus ti pengelepas sida iya. Sapa pengelepas? Jesus tadi. Menyadi dalam Kristus, nuan diselamatka ketegal pengasih Allah Taala. Enti tua meratika ba Episus bab dua ayat lapan datai ke semilan. Ditu iya madahka, Laban kita udah diselamatka ulih pengasih ketegal pengarap. Pengelepas nya ukai utai ti ulih kita ari pengawa kita. Pengelepas nya pemeri Allah Taala, ukai datai ari pengawa ti dikereja kita, ngambika kita enda ulih temegahka nya, ku iya madah ditu. Pengelepas nya pemeri Allah Taala sapa? Jesus Kristus. Ya. Utai tu ukai datai ari pengawa ti dikereja kitai. Nya meh ditu iya madah ngambika kita enda ulih temegahka nya. Utai tu free ti diberi Tuhan ngagai kitai semua. Amen. Udah disebut ba Nabi Isaiah tadi. Pengelepas ku dia, pengelepas ku dia. Nuan nerima Jesus dalam pengidup nuan, nuan deka dilepaska ari runding ti jai, dilepaska ari emosi ti dibalut. Nya meh aku selalu madah jiwa kitai. Orang selalu madah keselamatan jiwa. Amat tang sebedau nya pelepasan enda tau enda nyadi, deliverance enda tau enda nyadi baru jiwa kitai diselamatka. Laban jiwa tu ba tengah-tengah. Nuan bisi roh sepiak tu, nuan bisi jiwa sepiak tu, lalu nuan bisi tubuh sepiak tu. Nyadi dalam Kristus enti aku madah ngagai kitai ke disebut ku nya tadi engka bisi ngambi masa mimit. Nyadi kitai terus ngagai nama nya ngagai utai ke disebut ku tu tadi nya pengelepas dalam roh. Amen. Nyadi pengidup kitai ti percaya ke Tuhan udah dilalai ke ba Jesus. Nyadi reti iya Tuhan enda meri roh ti takut ngagai nuan. Laban Tuhan udah madah ka beribu-ribu orang ngeliling nuan sida tumbang magang. Nuan tetap enda tumbang ku iya madah dia. Reti nya nadai roh penakut. Pengelepas semina bisi ba nama Jesus nengah darah nengah darah iya kita dituchi digaga nyadi original. Amen. Amen. Digaga nyadi original. Reti nya tua pulai baru, reti nya tua diada ke baru. Nuan enda tau nak dibasu dulu ngena darah iya. Nya meh kebuah enda tau nak iya enda tau nak mati. Laban tua enda tau nak idup baru begulai enggau iya dalam Jesus ti Tuhan kitai. Nyadi nama utai ke digaga tua lebuh tua nemu diri empu tua dilepaska, udah dilepaska. Nemu diri empu udah dilepaska. Nombor satu, John bab 14 ayat 15. Ngasika pesan Tuhan. Enti nuan sayauka aku, nuan deka ngasika pesan aku. Okey, nombor dua. Udah nuan ngasika pesan iya, iya nya nuan enda tau nak ngesan regang badu berunding ke diri empu. Laban Matthew bab 16 ayat 24 ah, ayat 24 madah Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berunding ke diri empu, ngesan regang iya lalu nitihka aku. Matthew bab 16 ayat 24. Nemu tiga, udah tua ngesan regang, nya badu berunding ke diri empu, tua enda tau enda nyadi piring ti idup. Okey, nyadi piring ti idup. Nya meh ba Roma bab 12 ayat 1 bisi madah, Nya alai menyadi ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Amen. Lebuh nuan udah nyadi piring ti idup nyadi dalam Kristus, tu utai digaga nuan pengudah nya. Iya nya, nombor empat, bekunsi ke jaku Tuhan, maptisa sereta ngajar orang bukai ngasika pesan Tuhan. Matthew bab 28 ayat 18 datai ke 20. Jesus mansang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita. Lalu ingat, aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nyentuk ngagai pengujung dunya menyadi dalam Kristus. Reti nya nama? Udah tentu iya nyebut munyi nya. Sapa penyaup iya deh? Udah bisi ba nuan enggau aku diatu. Enti nuan ngasaika seput nuan agi bisi, nuan agi idup, reti nya Roh Kudus bisi ba dalam tubuh nuan. Laban tubuh nuan tu nyadika sarang iya. Amen. Awakka nuan enggau aku nemu pengelepas dalam roh tu penting. Enti enda pia nyadi dalam Kristus siti aja meh tempat dituju tua. Kitai bela nemu nya magang. Tang lebuh nuan dilepas ke dalam roh, nuan digaga baru, dichuan ke baru. Nitih ke chuan Jesus baru kitai begulai enggau iya. Enda tau nak dituchi, enda tau nak dikudus. Laban aku kudus, nuan enda tau nak kudus. Amen. Puji Tuhan. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ti udah ninga jaku Tuhan tu tauka share ngagai orang bukai kini nama-nama aja kerja ka aja. Ah, kerja ka aja semua nya untuk Tuhan, bukai untuk aku. Untuk Tuhan. Amen. Awakka kitai semampai aus ke Tuhan. Shalom betemu baru kita.